Talo si Kali. Ikot, Kali. Wala ko siya ako to eh. Hoy, okay na Sayon. Oh, bata-bata pick. Oh, talo si Sayon. Go, Ate Kali. Go, Ate. Oh, go, go, Ate Kali. Oh, Go, go. Oh. oh, oh, oh. Go. Go, matapapapik sila ng kalaban ni Sayon. Si Kali, silang dalawa lang. Topic. Oy, talo si Sayon. Go, Kali. Bilis, bilis. Bilis. Okay, game! Nahiya. Go! Kaarte yung hair. Oh, Ah, talo si Kali. Kali, talo ka. oh go, Sayong ka. Oh, balik, balik. Hoy, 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 hoy. Okay, tatalo lang sila. Oh, game! Go, oh, go. Oh, go! Patapapapik! Oy, bata-bata pick. Oh, go! Oh, talo. Bilis, Kali, bilis. Bilis. Oh, next. Oh, go. Oh. Oh, go, talo ka, Kali. Takbo. Oh, tama na. Oh, game. Oh, sa Atelia naman. Go. Atelia, oh, go. Oh, sa Atelia. Go. Go, bato, pick. Ako, talo ka. Talo, Kali. Takbo. Bilis. Ah, go. Oh, Ay, talo si Kali na naman. Bayan. oh, si Sayon naman kalaban mo. Si Sayon naman. Oh, Sayon. Oh, oh, go. Oh, okay, takbo. Oh, Sayon, bilis. Oh, Kali, kalaban kay Sayon. Oh, Kali. Ay, Talo si Sayon. Bilis, Kali, bilis. Bilis.